Yağmur atlar gidiyor mu? Yağmur. Kay, Can otursun. Kay, Yağmur. Oturacak mı bir? Çok güzelmiş panterin Evet. hareket kısmı. Oturacak mı Yağmur'un yanına? Bak var ya, Zeynep'e vermedi az önce onu. Aşık oldu bak. Kız ablana vermiyordu ya demin. Sen ağız değilsin sen Yağmur, var ya. Düşmezler çok güzel. Yok yok yok. Ne kadar